Silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩte mĩtalatala mbaĩlu kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata mavalũa moo ma itheka na kũkwata ũtonyi wa kwĩyendeesya nasyo. Ũu nĩ kwonana na ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, kavindanĩ kala wavika kĩsionĩ kya Mũlolongo kũnenga ene nthĩ mavalũa ma ũandĩkĩthya wa itheka syoo kana allotment letters, vala waweta kana kwa kavinda ene nthĩ methĩĩtwe maivenwa ilovia syoo makengetwe nĩmeũtetheew'a kũkwata title deeds sya itheka syoo. Ate oyu, we ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũlũsani ũũ kũtwaĩĩw'a, na vena mĩvango o na kũla kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo ene nthĩ mavikĩĩe kũnengwa mavalũa ma itheka na mayĩkala na mũuo. Brian Mwendwa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengana mavalũa ma ũandĩkĩthya kana allotment letters 3000 kwĩ ene nthĩ ma Mũlolongo Phase 3, Mwandu Wavinya aweta kana mavalũa aa nĩmaũtetheesya ene nthĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati, kwĩtha yu meĩtha matonya kũendeesya itheka ii kwĩsĩla mĩvango ya waki. Sio hapa peke yake, na ndio nataka kwa Mang'eli, Athi River hii yote. Mimi sio hapa Mlolongo nimeangalia peke yake. It's not just Mlolongo, because you keep on getting poor. When you get your title deed, you can take it to the bank and get some money. 3,000 letters of allotment. 3,000 letters of allotment. Because sisi hatuna shida na shamba, shamba ni yetu. Tumesema county government ya Machakos, patieni letters of allotment. Mwandu Wavinya aiweta nũndũ wa kũtanĩa kwona ene nthĩ maikwata mavalũa mate kũnyamaa, vala waweta kwa ĩvinda yĩasa meethĩĩtwe maitũmĩka naĩ nĩ atongoi na kũmavena ĩsyĩtwanĩ ya kana nĩmeũmanthĩwa mathangũ ma itheka syoo. Watu wa Phase 3, mimi niko na furaha sana hapa leo. At least mumepata letters of allotment zenu. Na these letters of allotment is that we must work together kuhakikisha watu wamepata vitu vya nini, vyeti vyao. Mimi nimeishi Mavoko, nimeona watu wakitaabika. Nimeona wazee wakitaabika, nimeona kina mama wakitaabika. Watu wanaenda wanaambiwa, "Leteni pesa, leteni pesa, kusanyeni pesa mlete," nyumba zinabomolewa. Watu wanapatia mtu pesa, anaweka kwa tumbo yake. Unaenda kama huko East African Portland, mnajua vile watu wanaambiwa, "Oh, sijui bunge kuna kelele, sijui nini, leteni pesa." Watu wanatoa pesa, wanapeleka, pesa zinapotea. Nĩ kumana na kĩĩ vala Wavinya waweta kana ethĩĩtwe eyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata mavalũa, ayenda silikalĩ nene ĩvikĩĩe kũnengana ũai wayo wa kĩtheka kya Portland kwĩ ala makũnĩkie, no kana kwĩsĩla silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩvikĩĩe kũaĩa ene nthĩ ala maomboangĩiwe nyũmba syoo makwate kwa kwĩkala. You know, I was sick of the last 10 years. Kuona watu wangu tu wanazungushwa hivi, wanazungushwa hivi. Na ndio nikaamua, nikiingia kama gavana wa Machakos, nitasimama na watu wangu. Mimi, wale watu wangu walibomolewa manyumba, nipatiwe tu zile za eka zangu, 1,000 ama 500 minimum, 1,000. Wale walibomolewa manyumba, niende niwarudishe, niwakatakatie, wakae, waweze kuishi. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masaku.